طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Samahatal ulama al-a'izza, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ ustad, ustadzah, tokoh agama, tokoh masyarakat, khususil khusus, salèrana sè molja Kiai Khalilur Rahman, Kiai Fathur Razi, Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai Ahmad Ghazali Said, Kiai Husain Sya'ban, Kiai Haji Ansori, Kiai Abdul Kiram, pangasuh, napa nyamana? KB Al-Miftah. Salèrana sè molja Kiai Muhyiddin beserta sadhâjâ majelis keluarga, sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja ajunan wali murid, wali santri, bân trè-santrè PAUD. Sè alhamdulillah ghi' bhuru nyerbu asalaman, malar moghâ dhâddhi na' poto saleh salehah. Kaulâ malem arè mangkèn berada, cè' bhungana berada dalam satu lingkungan pendidikan kaangghuy na'-kana' sè cè' kènè'en. Èngghi, kan? Kaulâ nalèkana tapangghi bân lembaga pendidikan samangkèn ka'dinto, ternyata apa yang disampaikan, apa yang kita dengar mulai dhimèn, ternyata samangkèn semakin ke sini semakin terbukti. Empèyan kan onèng molaè lambâ' bâdâ dhâbu nyarèya èlmo molaè dhâri locot embhânan sampè' matè. Kan èngghi kan? Kaulâ nalèkana lambâ' mangghi'in ka'dinto, nyarè èlmo minal mahdi ilal lahdi panèka. Locot dhâri embhânan, kaulâ mèkkèr, masa' bâdâ pendidikan locot dhâri embhânan langsung asakola? Èngghi kan? Karena lambâ' nèka lembaga pendidikan palèng mabâ nèka TK. TK. Kaulâ bhâi adalah alumni TK. TK sè ghi' lambâ' nèng è dhisa kaulâ nèka TK ghun bâdâ duwâ', bâdâ nèng è balai dhisa. Kaulâ tamaso' alumnina. Ajhâr napa? Anyanyi. Satu-satu aku sayang rowa. Èngghi, kan? Terus kemudian, kaulâ mèkkèr mon TK nèka, bânnè locot embhânan la rajâ. Tapi semakin ka ka'dinto, ternyata apa yang kita dengar, ka'dinto sudah semakin terbukti. Buktèna mangkèn, lembaga pendidikan ka'dinto, morèd-morèdda tingkatannya semakin mabâ. Nèka bâdâ PAUD, kan? Omor bârâmpa mon PAUD? Saponapa, Lè'? Omor 4 taon. Empèyan ta' ngèdhing kabhâr è Pamekasan, mangkèn bâdâ sakola'an na'-kana' omor 2 taon. Playgroup. Dhâddhi nèka 4 taon, pas è bâbâna bâdâ pon 2 taon. Jhâ' kompoy ghulâ la sakola. Kaulâ atanya ka embu'en kompoy rèken mator. Ajhâr apa jârèya? Ternyata èsyuting ajhârâ ka'dinto, mamaso' bal-balan, ngalukis. Alhamdulillah, è compo' mangkèn makehel-tehel lukis. Wah, ghulâ wah ngoca', "Arèya ollèna sakola." Kadhâng ghulâ aghâjâ' ghulâ ka kompoy, tadâ' PR jongko bi' ghulâ. Padahal na'-kana' ghi' ngano susu. Lah, dhâddhi kèncaèpon dhân ghulâ bahwa pendidikan juga ada begitu. Ghulâ dengar kabar, mangkèn panèka, ampon bâdâ sakola'an, maaf, saporan-saporan, tako' talocor jolo. Molaè ghi' nyoso. Sudah dirangsang sè nyama otak ka'dinto, mindset, untuk diisi pengetahuan-pengetahuan. Ternyata mangkèn la bâdâ penelitian polè. Ternyata na'-kana' ka'dinto sudah mulai peka tentang alam di luarnya, mulai ghi' bâdâ neng dâlem kandungan. Allah. Dhâddhi, jhâ' pon dhân ghulâ mangkèn, ghulâ ta' abahasa. "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi" itu hadis apa bukan hadis? Ghulâ ta' abhânta status, ghulâ ta' abhânta tentang kekuatan itu, tapè ghulâ mangkèn ghulâ matora tentang kejadian yang betul-betul real di masyarakat, bahwa betul bahwa ghulâ bân sampèyan sudah dihadapkan, na'-kana' kènè' ampon èpasakola. Kong-langkong samangkèn, perkembangan na'-kana' ka'dinto semakin canggih. Congo' mangkèn red-morèd bâdâ è ka'emma, trè-santrè sè bâdâ è ka'emma. Empèyan congo' santrè bâdâ è ka'dimma ka'dissa'. Ghuru mon orèngnga nè'-kènè' kèng otekka jâ-rajâ. Sampè' para rabu mon soro co-ngoco ghuruna pènter. Sampè' ghuruna panèka kala cerdas rèken. Kala cerdas ka morèdda. Karena mangkèn ka'dinto sè jelas sèttong, gizi lebih terjamin, bhender? Gizi lebih terjamin, mangkèn na'-kana' ka'dinto berada dalam sebuah lingkungan yang memaksa na'-kana' ka'dinto tua sebelum waktunya. Apa? Smartphone otabâ telpon pintar. Mon lambâ' nèka mon omor 7 taon, ghuru pangalamanna 7 taon. Dhâddhi, otabâ omor 8, pangalamanna 8 taon. Kèng mangkèn omor 7 taon, pangalamanna omor 12 ka 13 taon. Sè 13 taon, pangalamanna 17 taon. Dhâddhi, mon lambâ' omor 7 taon, ghi' ta' tao ka rèng raddhin, ta' tao ka rèng ghântheng. Mon mangkèn, alhamdulillah. La andi' pacar mangkèn na'-kana' kènè'. Sampèyan enga' lambâ' mon sè anyama cinta, mon ghi' na'-kana' SD lambâ', ghi' masa-masa kita, ghuru. Napa jhâ' ghun aghâjâ' rèng lambâ'? Makè sè bâk rajâ lambâ' mon sè anyama cinta nènga, ka'-cekka' nèng è tembok, wah. Musleh dan, ta' jâpom, ya, lah. Musleh dan, nèka kan, nèka kan? Èngghi kan? Ghun anu-anuan ghuru, ghun bur-leburan. Maèn tan-mantanan nèng è sabâ. Bhender, bhender. Bâk towa rè lèlè'. Mon la tao ka tan-mantanan lambâ'. Pas èberri' kembhâng dinna' bhâng duribhâng, ro? Èngghi, kan? Wa' mantan lakè', la dâteng mantan binè', la bâdâ pas soro tèdung abhâreng. Adâ' ta' bâdâ remma. Kèng mon mangkèn, Hati-hati, saudara-saudara. Kenapa? Karena mereka sudah dipaksa tua sebelum waktunya. Pas ta' parcajâ'â bahwa as-sahib sahib. Saya ulang, as-sahib sahib. As-sahibu sahibun. Kanca panèka najjhâ'. Dalam hadis yang kuat, "Ar-rajulu ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum may yukhalil." Na', orèng nèka lakè', nèka sè èsebbhut lakè', tapè jhughân bihasabit taglib, nèka sè èsebbhut bânnè ghun lakè' malolo, hakèkatta jhughân bâbinè'. Rèng lakè' pokok sèra bhâi, dengan jenis kelamin apa saja. Mon terro bhâghussâ congngo' aghâmana kancana, noro' aghâmana kancana, ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum may yukhalil, maka abâs pasèra kancana. Mon kancana nèka aghâmana kowat, imanna kowat, maka sè akanca bhâkal andi' iman. Enga' malem arè mangkèn. Lakè'an binè'an panèka karna kancana wat-kowat, acarana kowat, sadhâjâna menjaga muru'ah. Apa muru'ah itu? Menjaga harga diri. Terutama, enga' binè'na, alhamdulillah, masyaallah, tabarakallah. Ajilbab. Lekko', iyâ bâdâ tèdemmo. Iyâ bâdâ sè cekka' jilbabbhâ, bâdâ sè ondur jilbabbhâ. Bhender? Sakalangkong. Berarti empèyan makè sala, kan ngako. Orèng nèka mon sala ngako, kan berarti punya niat untuk memperbaiki diri. Sè jhâ' pon istilah mangkèn selebritian, kan berarti punya niat untuk hijrah. Ya. Pokok bahasa mangkèn. Kèng, tapi bagus itu. Siapa orang yang hijrah itu? Al-muhajir man hajara su'. Orang yang hijrah itu adalah orang yang hijrah dari kelakuan sè bâ'-jubâ'. Kèng ghulâ sè cè' bâji'na mangkèn, bâdâ sèttong artis sè asal ajilbab, pas akhèr mokka' jilbab, kalabân cara pas ngoca', "Saya sudah istikharah untuk buka jilbab." Jhâ' empan tampèlèngnga ta' katoman. Ma' bâdâ mokka' jilbab istikharah. Artèna padâ bân orèng alakowa ma'siyat istikharah. Ta' kèng pappa'an ta' kaè panèka parkara. Engko' apacarna kèng istikharah kadâ'. Engko' azina kèng istikharah kadâ'. Kan teppa' ka orèng budhu ongghu panèka. Pon, ghulâ ta' abhânta panèka, ghulâ abhânta masalah na' poto. Al-Imam Al-Ghazali adhâbu nèng dâlem kètabbhèpon sè terkenal adalah kitab Ihya Ulumuddin. Di dalam kitab itu jelas bahwa anak itu adalah amanah bagi kedua orang tuanya. Karena amanah bagi kedua orang tuanya, bilamana rèng seppo duwâ'na ka'dinto ngajhârin kaèlmowan, alatè bhârâng bhâghus, maka dhâggi' tombuna bhâkal tombu bhâghus. Abâssaghi, Bu-ibu, nèka pa'-bapa' mangkèn ngampong. Karena nèka PAUD, biyasana mon PAUD sè ngaterraghi bânnè bapa'. Nèka, kèng ta' langkong para rabu karena sè nerraghi ka'dinto ibu, nèka bâk rawan. Anapa ma' rawan? Makè ustadana kennyang sè èkarasanè. Bâdâ ustada dhâng-kadhâng para rabu pas èkoca', "Wa' sabengngis la dâteng." Yah, bâdâ tadâ'? Anapa ma' ustada para rabu sè ngajhâri mon KB panèka? Kelompok belajar. Anapa ma' ustada sè ngajhâri mon TK bân TPA? Karena ustada nèka para rabu terlatih untuk menghadapi anak sè nga' nèka. Mon lakè'an ngadhebbhi but-salbut kadhâ' nèka, mèrèng, mèrèng jhâ' ala-pola. Mon ta' pas ngoca', "Terros, terros, terros." Mon terro ta' mèrèng, cèthak kemarin nèko. Bâ mon bu-ibu bhunten, alhamdulillah. Lebur ghulâ mon bu-ibu ngajhâr, èngghi kan? Stres tadâ', ngantang lessowa arojhâk. Betul? Ya. Ma' ta' tao jhâ' ghulâ segghut ngabâs. Arojhâk. Wali murid kan ngaterraghi, kan? Atanya ka ibuna, "Peddhis, Bu?" Èngghi, anapa? Namponga, Bu. Ojhâk, hasil kerja sama. Kan è budina wali murid pas ngoca', "Ghulâ lagghu' sè nyambi kerupuk nèka." "Ghulâ lagghu' sè nyambi pettès saè, kok." Ah, dhâddhi. Bâdâ stres. Ada. Lanjutkan. Tèmbhâng sampèyan stres ngadhebbhi na'-kana', tango arojhâghâ. Ènjâ' pas rojhâk bâna. La sella ro ghâbây hiburan. Lagi? Para tarètan sè bâdhân kaulâ molja'aghi, panjhennengngan ka'dinto nalèkana diberikan amanah, terus kemudian panjhennengngan ka'dinto aberri' èlmo, terus panjhennengngan ka'dinto mendidik anak, maka insyaallah na' potona bhâkal tumbuh berkembang. Bân kaulâ matora. Bâdâ sèttong dhâbu neng dâlem kètab Bustanul Arifin. "Innas sabiyya idza dakhalal kuttabah wa ta'allama bismillahirrahmanirrahim, ghafarallahu bidzalika li salasati anfus." Al-abi wal ummi wal muallim. Dhâbuèpon ulama, mon bâdâ na'-kana' kènè' maso' pendidikan dasar, katakanlah ka'dinto. Sella maso' pendidikan dasar, wa ta'allama bismillahirrahmanirrahim. Akhèrra na'-kana' nèka ajhâr maca bismillahirrahmanirrahim. Ta' osa ghân alhamdulillahirabbil alamin. Ta' osa sampè' marè. Ghân bismillah saos. Ghân basmalah. Bukan ini mau dipahami kandungannya. Ghân maca saos. Sampè' fasih. Ghafarallahu bidzalika li salasati anfus. Maka èsapora tello' orèng bi' Allah Ta'ala. Orèng panèka, gara-gara na'-kana' kènè' sè ajhâr bismillahirrahmanirrahim, langsung èsapora tello' orèng. Sèra? Al-abi, eppa'na na'-kana' panèka. Alhamdulillah. Wal ummi, embu'na na'-kana' panèka sè èsapora. Sè nomer tello', wal muallimi, ghuruna èsapora bân Allah. Kaulâ mangghi ka'dinto neng dâlem kètab Bustanul Arifin. Dhâddhi nalèkana kaulâ bân sampèyan mamaso' pottrana neng lembaga pendidikan dasar, èajhâri dikenalkan tentang Al-Qur'an, èajhâri èpamaca Al-Qur'an, pas èbâca bân na'-kana' sampè' fasih, ghân bismillah bhâi. Eppa' sè bâdâ è roma sè ko'-roko'an. Eppa' sè bâdâ è roma alako bhâko. Eppa' sè bâdâ è roma parappa'na alandhu'. Embu' sè parappa'na bâdâ è roma ta' noro' ka ka'dinto ompama parappa'na scroll TikTok. Parappa'na tai-santai bâdâ è roma. Ghuruna ka'dinto sè ngajhârin. Eppa' èsapora bân Allah. Embu' sè bâdâ è roma sè ta' ro'-noro' èsapora bân Allah. Sè nomer tello', tantona ghuruna èsapora bân Allah. Wah, bâdâ orèng atanya, "Mè' nyaman, ghi? Eppa'na bân embu'na jhâ' ta' ro'-noro'. Ustadda sè ngajhâr, mè' pas èsapora eppa'na, ma' pas èsapora embu'na." Dhâddhi, lè ta' osa u-jhâu, bi' ghulâ èjâwâbhâ mangkèn. Al-alim wal muta'allim syarikani fil ajri. Orèng morok bân orèng sè ngèdingngaghi sè ngajhi nèka bersekutu dalam pahala, padâ ghânjhârânna. Empèyan nèka mangkèn. Empèyan nèka mangkèn, makè la parappa'na ko'-roko'an, makè parappa'na dhâ'âr sambi kaèlan, sambi ngèdingngaghi pidatona ghulâ. Ghânjhârânna padâ bân ghulâ sè morok sè theng-mathettheng è attas. Anapa ma' padâ ghânjhârânna? Karna Musleh panèka ta' kèra ollè ghânjhârân morok mon tadâ' sè ngèdingngaghi. Anèka mon padâ orèng sakalè ghulâ abhânta kadhibi', nèka bânnè morok nyamana nyam-ngaranyam. Samè jhughân kabhi Al-Miftah, aponapa eppa' bân embu' ma' ghi' èsapora dusana, padahal ta' noro' ngajhârin. Karna eppa' bân embu' ka'dinto ampon adukung kaparjuwangan KB Al-Miftah, ta' kèra bisa ajhâlân mon ta' èsettorè morèd bân eppa' bân embu'. Maso'. Bahkan para tarètan, di dalam empat komponen pendidikan, ada guru, ada murid, ada kurikulum, ada sekolah. Sè empat komponen panèka sè palèng tèngghi mon ca'èpon dhân kaulâ pengaruhnya bisa ajhâlân lembaga pendidikan, èngghi sè palèng tèngghi pengaruhnya adalah morèd. Mon ghun tadâ' ghuru, kor la kenceng mangkèn bânnya' alumni sè andi' talangkong, sè andi' kompetensi keilmuan bân ijazah yang layak, possa'. Kampus-kampus mangkèn mawisuda malolo, sella marè wisuda padâ nga'-lènga'an kèya dâ' emma'a. Possa' mangkèn, kor la kenceng mangkèn. Mon ghun tadâ' kurikulum, sampèyan karè mènta, mènta ka pondhuk ka'emma sampèyan. Mènta sampèyan ka Menteri Pendidikan lèbât sè ka'dinto, lèbât è ka'dinto, lèbât Kepala Dinas Pendidikan, kor la kenceng. Otabâ sampèyan ta' andi' sakola'an, langghâr dhâddhi sakola'an, masjid dhâddhi sakola'an. Bhender? Kèng mon tadâ' morèd ka kamma? Mangkana ghulâ mènta tolong sekali lagi, sampèyan mon ghi' èman ka KB Al Miftah, settorèn morèd. Torè ngandung polè. Ya, arapa jhâ' andi' lakè? Jhâ' ghulâ ta' ngajhâri sampèyan soro selingkuh. Ta' soro anu. Ya, engkèn ghâllu èko ghi' istirahat. Jhâ' mon binè'an istirahat. Sampèyan ta' ngèdhing kabhâr mon rèng lambâ' nèka pottrana 13, 14. Kè Hamid Mannan ka'dissa', ghi' bâdâ mangkèn Kè Hamid Mannan. Nèka saduluran 23 apa 24? Arèya ta' noro' ngandung, sampèyan ta' noro' ngandung sè cong-mococong. Apa, mon rèng lambâ' biyasa sampè' dâlâ kaloppaèn. Nomer bârâmpa rèya la, èko angka. Dâlâ kaloppaèn. Kaulâ pernah èpangèssè keluarga besar Dâlem Temporan, kèng bâdâ è Kemuning. È Kemuning, ngèssè'èn kaulâ. Kaulâ mator ka pangasuh, "Jhâ' salamet pottrana. Nomer saponapa nèng?" "Èbitong ghi' bi' kèyaè." "Sareng kèyaè èbitong, mangkèn dhimèn ghi' èbitong èko. Dhâri bânnya'an pottrana." Ya, mon mangkèn jhâ' rèng ngirit, nèng. Ècapo' rowa, dua anak cukup, laki-laki perempuan sama saja, dua pas marè. Padahal, maaf, bilâ la padâ rajâ kabbhi, ghu'-lagghu' korang. Èngghi, kan? Sampèyan andi' ana' duwâ'. Ta' osa sampè' akabin. Ghân mondhuk sè kaduwâ ghânèka èlang, pon. Paghun wan-du'ânan bân lakè. Ya Allah, san la wan-du'ânan nèng bânnè jân mesra. Abhânta, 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 atokar polè. Èncan pangara terro akor, can, "Buh, tan-mantanan polè, buh, mantan apa?" Ya, san la wan-du'ânan, ya Allah. Nyaman mon asalla. Abhânta ro nyaman mon asalla. Apa? Dâ' budi. Lal sanango' Èngghi. Coba mon sampèyan andi' pottra bâk bânnya'. Oh, ghâghâ. Pas masalah èkowa. Ghulâ nèka terro andi' ana' bânnya'. Kèngèng pakanna napa? Lha nèka sè ta' ollè. Bahasa nga' nèka ta' ollè. Anapa polana? Pottrana ghulâ bân sampèyan nèka la andi' rejekkè bi'-dhibi' sèmbhâng. Ghulâ sè cè' yakinna. Mon liburan santrè è roma ghâruwa, liburan santrè, ghulâ lem pèkkèr pas ngoca', "Bânnya' ko' pèssè marèn, rè." Jhâ' ya' la molè na'-kana'. Alhamdulillah, nèng ta' neggu'. Dâ' emma pèssè rè can ghulâ. Ta' san la molè, ghuru acora'è sambi bân sè pèssèna rowa. San la dâteng, bâdâ polè sèn. Dhâddhi berarti ghuru la andi' rejekkè bi'-dhibi'. Kan sampè' bâdâ ghuru kalimat, "Innallaha takaffala li talibil ilmi birizqihi." Jelas ghuru. Songghuna Allah takaffala nangghung li talibil ilmi, è kaandi' orèng sè nyarè èlmo, birizqihi, rejekkèna. Rejekkèna ghuru ètangghung bân Allah. Kaulâ dhibi' bhâi lambâ', ghi' nèng Nurul Jadid. Kan ta' patè èkèrèm bân eppa' bân embu' pajhât la. La ta' angghep la jhât la ta' èkèrèm sènèngnga. Mon ghun èkèrèm nèng tello kalè, pa' kalè kan padâ bân ta' èkèrèm. Sataon èkèrèm du kalè sènèng. Èngghi. Padahal kaulâ mondhuk 10 taon. Bâdâ Nurul Jadid Paiton. Jhâ' odi' nèka. Sampè' mangkèn nèka kaulâ ajhurungghut, sènga' nèka bânnè din-dâdinna nèka. Nèka asli orèng nèka. Ma' odi'. Lah nèka berarti kita memang sudah ditanggung rezekinya. Jadi di dalam kalimat, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Setiap binatang yang melata di atas bumi, Allah sè nangghung rejekkèna. Ghânèka asli. Napa polè lambâ'? Ikuti cerita berikut ini. Nah. È Madinah nèka, Pak, Bu, nèka bâdâ masjid nyamana Masjid Ijabah. Sampèyan dhâr dâpa' kabbhi. Dhâr tekka' hajhât. Kèng kalabân cara sè biyasa. Jhâ' ro'-toro' cara sè ta' biyasa. Jhâ' adhârâ. Mayu nompa' pesawat. Mon dhâggi' pas enga' matinggal rowa. Bân Dulmawi. Adhârâ entara ka Mekkah, èkowa. Tarèng pas dâpa' ka Ka'bah nèng è Jhârngè' rowa. Kan bâdâ Ka'bah bâ' lao' jhâlân, ko. Pas matinggal bân Dulmawi pas ngoca', "Ma' seppè kana' èkowa." Iyâ jhâ' rèng è Jhârngè' seppè. Mangkèn la nyèyom Hajar Aswad 80 kalè. La sèyom malolo Ka'bana, tadâ' rèng nyèngkor, jhâ' dâ' orèng. Jhâ' rèng ghâruwa masjid kèng èbentuk èpapadâ bân Ka'bah. Empon jhâ' adhârâ tako' abâlighân bâlighâ. Sampèyan pas ngoca', antri bâlighâ èkowa pas molè dhâggi'. Sampèyan, "Huh, mangkèn larang, ghi, ko." Biaya penerbangan mangkèn tong-sèttong orèng ongghâ 5 juta. Biaya penerbangan. Dhâddhi, mon ri'-bâri'na umrowan èkèdhing bân sampèyan 31, 32, bisa dâ' budina 40. Mahal mangkèn. Anapa? Iyâ rè, ta' lemma rè. Allah, sè aperrang ta' lemma rè. Apa sè ta' ongghâ mangkèn? Jhâ' plastik ongghâ, rèya ongghâ, rèya ongghâ. Sè ongghâ toron lebbâr, ghun. Iyâ, mon ta' ongghâ toron, ta' akemmè kembiyan kènè. Iyâ, ongghu iku. Sapa ngoca' iyâ ongghu jârèya kan? Ghi' buru sadar, sampèyan. Dhâr tekka' hajhât kabbhi. Mon ghun masalah ongkos ghâmpang. Mon la tekka' pagghun dâpa'. Bhender. Jhâ' bânnya' panèka orèng ta' andi' pèssè dâpa'. Sè andi' pèssè ta' dâpa'. Sengka. Jhâ' bâdâ nèka, carèta terros mangkèn nèka. Bâdâ lakè binè. Binèna nèka hajji bân taon. Lakèna ta' tao noro'. Bâdâ ghi' hajji bân taon. Hajji plus bâdâ. Nandon mangkèn. Ghânèka bân taon hajji. Sampè' mangkèn nèka bâdâ ghi'. Lakèna ta' noro', pengusaha. Dan berarti sengka'an sè lakè rowa. Berarti ta' èpastè. Karena makè andi' belum tanto èrejhekkèyaghi. Nèka yâ dhân ghulâ, kandhin ghulâ nè. Bin Lè' Muhyidd molaè ghellâ' èbâghi ghulâ. Arapa makè ta' èènom? Arè belum tanto rejhekkèna ghulâ. Nèka marèn ghulâ toron ghi' ta' èènom. Pas orèng ngoca', "Barokah kana' èkowa." Berarti belum tanto sè èkaandi', belum tanto rejhek. Ah, mangkana ghulâ mator ka sampèyan, samoghâ napa sè èkaandi' sampèyan èkarejhekkè bân Allah. Amin ya rabbal alamin. Lanjut. Ta' katondu. Malem mangkèn nèka malem tangghâl 2 Zulhijjah. Cèpon èpakon mabânnya' maos tasbih, tahlil, takbir, tahmid. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Pakalèyaghi, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tello kalè aghi. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Dhu kalè aghi. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sekalian. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. Kaulâ ngajhâk panèka polana bâdâ pakonan dâri Kanjeng Nabi. Dâri tangghâl 1 sampè' tangghâl 10 èpakon mabânnya' panèka. Tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Pas kaulâ mangghi neng dâlem kètab, nyamana Ma La Ainun Ra'at, karangnga Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani, adhâsar sèttong hadis, orèng sè maca tasbih enga' empèyan ghi' bhuru ghânèka, maca sakalèyan, langsung èberri' ka'-bungka'an bâdâ è sowarghâ. Dhâddhi sampèyan mon maca lèma kalè, berarti sampèyan andi' lèma. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon ètanya'aghi bân malaèkat, "Dâ' emma rèng Kalompang Tèmor?" Tèmor, Tèmor. "Dâ' emma rèng Kalompang Tèmor?" Jâwâb sampèyan, "Kèng nyongngo' men-tamenan." Nyongngo' atanè. Kan sampèyan la andi' kaju, la andi' lèma. Dhâggi' terrossaghi jhâ' ghun neng kanto malolo. Napa polè sampèyan bâ maca dhâggi' 100 dhâggi' roma, berarti andi' 100 men-tamenan. Ghi-pangghi neng sowarghâ. Sampèyan mon maso' kaadâ', sarè ghulâ. Ghulâ maso', sampèyan èsarèya. Padâ ta' maso', jhâ' rè-sarèyan. Berarti kan la padâ ta' ghenna nè. Shallallahu ala Muhammad. Padâ ma' keterangan ghellâ'. Adâ' la posang la. Tapè orèng soro terros. Wes, lanjut, ghi. Dan kaulâ bân panjhennengngan, hari mangkèn, nalèkana andi' na' poto enga' na'-kana' kènè' panèka, barokah sè bhâkal tèbâ ka panèka, kalakowanna kaulâ bân panjhennengngan sebagai orèng towa. Al-barakatul lati tahullu 'alal abna takunu bi amalil aba. Barokah sè tèbâ èparèngaghi dâ' na'-kana', anèka rata-rata ollèna kabhâghusân sè èkalako eppa' bân embu'. Semakin bânnya' alako kabhâghusân eppa' bân embu', semakin sholeh na' potona. Amin. Pas makoca', "Mon ana' kaulâ pagghun mellèr, Kè Musleh, kompoyya. Mon kompoyya pagghun ta' sukses, piyon. Mon piyo pagghun ta' sukses, la terros bâca ka bâbâ, kerepek. Mon kerepek pagghun ta' sukses, gerubak. Gerubak pagghun ta' sukses, ana'na gerubak. Ana'na gerubak pagghun ta' sukses, kompoy gerubak." Nèka pèttong toron. Adhâsar carèta bahwa Nabi Khidir sareng Nabi Musa. Pernah sèttong bâkto Nabi Khidir èkabhâreng, maaf, Nabi Musa èkabhâreng Nabi Khidir karna èpakon sareng Allah Ta'ala. Ka'dinto èuji sareng Nabi Khidir, Nabi Musa bânnya' ta' dhugghâ. Sala sèttong sè ta' èghâdhugghâ, Nabi Musa sareng Nabi Khidir ambu neng sèttong dhisa katakan rèng Kalompang Tèmor. Sè Nabbhi Mosa sareng Nabbhi Khidir matabâr, terro nyeppera ka roma, terro sakalèyan terro ngènoma, terro ngampong aèng, adâ' sè narèma sama sakalè. Nèng-onèng, nèng è dhisa panèka pas bâdâ tembok para' robbhuwâ. Langsung èbângon sareng Nabbhi Khidir. Ta' tarèma Nabbhi Mosa pas adhâbu, "Ampon, Nabbhi Khidir. Molaè ghellâ' ghulâ bân sampèyan terro ngamponga neng-enneng ghun sakejjhâ' è ma-romana orèng tadâ' sè narèma. Nèka bâdâ tembok, ghun mèrèng sakonè' bi' panjhennengngan ka'dinto èbângon. Dhigghâl malè èbângon dhibi', jhâ' ro'-noro' sampèyan." Ternyata, saudara-saudara, èjâwâb sareng Nabbhi Khidir, "Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinah, wa kana tahtahu kanzul lahuma, wa kana abuhuma saliha." Pas adhâbu, tembok ka'dinto Nabbhi Mosa kaangghuy duwâ' ana' yatim sè bâdâ è kottha ka'dinto. È bâbâna ka'dinto Nabbhi Mosa bâdâ emmas bânnya', mèlè èangghuy ghu'-lagghu' sandi bâsa. Aponapa duwâ' ana' yatim nèka ma' bi' ghulâ èghâbâyyaghi tembok, èpamapan tembok? Karna èpakon Allah, menurut informasi, na'-kana' nèka bhâghus karna rèng towa eppa'na bhâghus. Ternyata sè bhâghus nèka bânnè eppa'na langsung, bhuju' nomer 5 sè bhâghus. Wa qila, bhuju' nomer 7 sè bhâghus. Nèka mangkèn nèka. Kè Muhyidd, Kè Khalil, Kè Fathur Rosi, mon nèka rèng satarètanan. Ta' nèng bahas nèka. Bân è kèyaè laèn sè bânnè satarètanan. Yâ, termasuk Musleh ra. Termasuk ghân-jhurâghân bâdâ kanto, tad-ustad bâdâ kanto. Sadhâjâna sampèyan sè èberri' pangkat bânnè kèng ollèna lakona dhibi', kèng sadhâjâ ollèna tapana bângaseppo. Ollèna tapana bângaseppo. Ta' bisa, bhunten. Enga' Musleh panèka, enga' dhâddhi apa nè? Ollèna tapana bângaseppo. Jhâ' ghât-maghâbât, jhâ'. Ollèna tapa dhibi', atapa napa? Mon samangkèn bânnè zamanna tapa, tapet. Bânnè tapa mon mangkèn, tapet mon mangkèn bânnè tapa. Ètemmo dâ' remmana? Patèdungnga napet. Pangakana napet. Sadhengngakan, alhamdulillah, tanangnga persis eskavator. Apa eskavator? Bego. Nyellet. Tanana nyellet, pa' ghi' bâdâ iyâ sret. Pa' langsung mamaso' ka colo'. È kanto ghi' ta' alos, bâtek polè. Bhender? Dhâbuna Syekh Ammar rabu ka compo', ghulâ dâteng umroh, èsajârâi Syekh Ammar. Syekh Ammar nèka dâri Palestina, keturunan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Bi' ghulâ soro adhâ'âr. Soro adhâ'âr. Napa ca'na Syekh Ammar? Ah, bi Madura, fi kulli makan, makan-makan. Jadi, bi Madura, fi kulli makan, makan-makan. Arèya nèng Madhurâ rè, mon kono kala bâdâ kennengngan, ngakan polè, ngakan polè. Bhender, ghi? Terutama mon tellasan ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, ngallè kennengngan, ngakan ta' ngakan? Ngakan. Entar ka Majadi? Entar ka Alè'? Alhamdulillah, maghrib langsung aderrep bu-ambu. Aderrep bu-ambu. Oh, mon urusan ngakan. Wah, mon pasa'an, san la adzan, jhâ' adâ' rèng ajâwâb adzan. Adâ'. Siyah, mon ghi' ta' dâteng adzan ghâjâ' sè èkonè'è. È kamma ngonè'è, ghi? Nyarè malem, ro. Ta' rèng ngonè'è adzan. San la dâteng ternyata ta' patè dheppet-dheppet, ngara cermet makè adzan, ro. Dheppet-dheppet. Ta' ajâwâb bân, pas ngocang, "Ko' la lapar la ghellâ' ghu-lagghu paghi' ajâwâb, ko'." Ma' onèng, Kè Musleh, makè ghulâ sè nèka kèya. Mon la lapar, boh, ngètèk, nè. Alhamdulillah, mandhâr. Mandhâr barokah, amin. Amin, ya Rabbal. Mon urusan ngakan, ghulâ kan la mator ghellâ', nèng Madinah bâdâ masjid ija. Apa sè èpènta? Yo, yo. Sè èpènta, "Ya Allah, ommat abdhina jhâ' pamatè kalaparan." Alhamdulillah, tekka hajhât, dâ' sè lapar. Dâ' sè lapar. Bur subur. Subur. Mer, dinah neng-neng. Ta' osa parasaan, ro. Jhâ' makè ghulâ subur kèya. Bur subur. Nomer 2, "Ya Allah, jhâ' pamatèyaghin, ya Allah, ommat abdhina dâlem kabâdâ'ân banjir." Alhamdulillah, adâ'. Adâ' tsunami, è Madhurâ ghi' ta' toman bâdâ tsunami, tsunamina aghurèng tempe. Adâ'. Sè nomer 3, nèka. "Ya Allah, paakorraghi ommat abdhina jhâ' patokaran." Adâ' ta' ètarèma. Ta' bisa, jhâ'. È bâbâ nè. Bisa ghu nyapa kabbhi. Jhâ' bâdâ rè sè nyapa rè. Engko' bâdâ. Bânnya'. Wah, jâwâb bânnya' ca'an. Ma' pojhur bâdâ ngajhi, bâdâ pangajiân. Makè ta' nyapa, apolong. Makè ta' nyapa, apolong. Alhamdulillah. Kèng pagghun, ta' nyapa. Kèng Malem mangkèn, kaulâ bân sampèyan èpatarètan, ècapo' kabbhi, apa, kelompok belajar Al-Miftah, kaulâ bân sampèyan èpatarètan mangkèn. Mandhâr terros tarètan. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu Allah. Sampè' kor bârâmpa? Sajjhâm, Pak. Mungkin sajjhâm. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, Allah, ya Rasul. Ya Habib, salam. Salawatullah. Sekalian lagi, sekalian lagi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Pon. Terakhir. Kol 9. Mangkèn kol 9. Alhamdulillah. Ta' nèng patoro' è pèssèr, yâ. Èlang kabbhi. Kol 10, yâ. La haula wala quwwata illa billah. Iyâ, ma, iyâ. Terakhir. Apa kan ta' ètemmo jhâ' terakhir lanjhâng jhâ' pandâ' ma' mè' la ghighir mon. Palang. Enjâ', èkèr-kèr tempe apa? Embuwèn. Wa', dingngaghi, wa'. Mon tang kanca, neng-neng. Ghuru kancan ghulâ, ghuru mon è dâjâ, ghuru lakè'an, neng-neng ta' patè komentar. Sampèyan jhâ' la pal-pal molol-molol. Mangkana, wes, adâ' remma. Wa' alandu' ghellâ' moko. Èngghi, torè dâ'-kandâ'ân bhâi nèka pon. Ma' cora, ma' iyâ jhâ' dâ'-kandâ'ân ghulâ. Aduh, ya Allah, ma' sossa. Ko' pajhât la dâ' nèka ghulâ pon apidato. Pas iyâ adâ' binè'an, lakè'an bâdâ dhisa. Musibah bâkto. Allah. Nah. Pak, ghulâ bânta kembiyân. Tèghâl èangghep alam laèn. Si ada di depan mata, yo. Ambu, yo, ambu, yo, tang binè ghering, yo. Ko' jhâ' nget-tenget. Para rabu. Ambu ko'. Bâdâ ulama asmana Syekh Abdullah Nasih Ulwan. Ngarang kètab nyamana Tarbiyatul Auladi fil Islam. Ada sekian banyak yang harus dilakukan oleh orang tua kepada anak. Kèng ghulâ mangkèn ngala' thok-lanthokka. Sè korang mangkèn nèka dhâri rèng towa ka ana' adalah at-tarbiyatu bil qudwah. Pendidikan dengan cara diberi keteladanan. Orèng towa mangkèn panèka ghun lebur nyoro, tapè ta' patè lebur aberri' conto. Bhender? Ka'dinto. Mon rèng lambâ' ka'dinto, makè lelebur mokol, tapè rèng lambâ' aberri' conto. Samangkèn ta' patè mokol, kèng ta' patè aberri' conto. Padâna ghulâ bân empèyan. Jhâ' nyoro ka ana', "Mayu, Na', ayo, Qur'anna bukka'." Mon ghulâ bân empèyan dhibi' ta' tao maca'an Qur'an. Coba ba'da maghrib, sambi ate'-dente' terikat janji, ro. Siyah ko' mon èbâdâi. Terikat janji Sena bân Davina. Ya Allah, ya. Dhâddhi empèyan mangajhi Qur'an. Empèyan la ngala' Qur'an, jhâ' la ngajhi Yasin. Sè binè' ngajhi surat Waqi'ah. Ghâruwa ta' kèra burung, tan ana'na pagghun ngala' Qur'an. Karena lingkungan kèto najjhâ. Ghulâ ècarèta'aghi, yâ. Man-kamman ghulâ pidato ècarèta'aghi. Ghulâ onèng ngajhâk sala sèttong ustad sè ngajhâr è roma. Eppa'na nèka dhâddhi mantrè, dhâddhi perawat nèng puskesmas Pakong, Jipat Hor nyamana. Jipat Hor. Andi' ana' nyamana Ustad Awi, mon nyamana Ahmad Yunsa Nawawi. Ghânèka alumni Al-Amin. Bi' ghulâ onèng èajhâk pangajiân ka daerah Sumenep. Ghulâ nèka mon dhâri jam pertama sampè' jam kedua, ghulâ ta' molè. Ghulâ pastè ambu nèng è masjid. Nga' ghellâ', nga' ghi' buru nèka. Ghulâ la ghellâ' èstona. Ghulâ kol 7 ampon bâdâ, maaf, 7.30 ghulâ ampon bâdâ è masjid Tembah. Tembah nèka. Èngghi ghâruwa. Bâdâ è masjid kassa' ghulâ. Ghulâ istirahat. Karena ghulâ ghellâ' molaè dhâri pagi, molaè dhâri Bhira, dhâri Bhira ka Kalianget, dhâri Kalianget bâli polè ka Palakpak, dhâri Palakpak ka kanto. Capè' ghulâ, pastè ghulâ bâdâ è masjid. Ghulâ ngoca' ka sè noro' nèka, "Dhâggi' mon la para' sambutan kabâlâ, ayo kita berangkat." Capè' ghulâ. La anu, nyo'-nyo'. Ta' patè paddhâng mon ka nasè', mon ka bhântal paddhâng, mon. Dhâddhi ghulâ sanèka. La bâktona ghânèka, pagi nèka ghulâ pangajiân è Sumenep. Entah è ka'emma ghânèka ghulâ kaloppaè ampon. Maka kemudian mau pindah. Pindah ka sèttong kennengngan, ghulâ ambu è masjid. Marè dhuhur ghulâ ngoca', "Ko' marèn jâgâi, pas mayu asholat berjamaah bhâreng è masjid." Èngghi. Sè ghânèka ngajhi Qur'an nèng è masjid, ghulâ tèdung nèng lem mobil. Tarèng ta' patè nyaman pèkkèran. Engko' kèyaèna wa' ustad ngajhi Qur'an, engko' ngèdhâ, can. Arèya tabâlik rèya, can. Akhèrra ghulâ pas atanya, "Ta' tèdung bâ'na, Wi?" Ko' bi' ghulâ. "Bhunten nèko." "Arapa ma' ta' tèdung?" Jâwâbbhâ tarèng nampèlèng ka ghulâ, "Ta' biyasa, èko." Aduh. Ma' cora' jân ta' patè nyaman pèkkèran. Ta' biyasa. Ta' biyasa tèdung sang-sèyang. Bhunten nèko. Dhinèng ghulâ biyasa. Iyâ kan ghulâ, iyâ kèng can ghulâ lem pèkkèr, iyâ jhâ' engko' sè lesso. Ah, arèya nyamana ta' endâ' kala rèya. Dhâddhi, ghulâ tèdung. "Arapa, Wi?" Ko' bi' ghulâ. "Bâ'na ma' ta' biyasa tèdung, arapa?" Tarèng jâwâbbhâ cè' luar biyasana. Mon marè dhuhur, kol-kol 1, kol 2, nèka Abah bân Ummi biyasana ngajhi Qur'an sampè' asar. Ako. Sè asal abdhina ta' biyasa tèdung, akhèrra pas ta' nyaman. Polana Abah ngajhi Qur'an, Ummi ngajhi Qur'an, abdhina jhughân kodhu ngajhi Qur'an. Ngerti kan? Keteladanan. Jadi mahal teladan itu. Torè, nèka ghulâ kan bâdâ jâng-bâjângnga nèka. Ghuru, ta' jâng-bâjângan. Ghi? Jâng-bâjângan nèka ana'. Ghulâ nèka eppa'. Nèka ghulâ aghuli jâng-bâjângan noro' aghuli. Mènabi istilana Kè Hefni bergajam, ana' nèka jân fotokopi, yâ. Dhâddhi mon bâdâ na'-kana' nè mèller, jhâ' ghighiri kowa, jhâ' ra-sara ghighir, jân. Dhâbuna Kè Hifni. Anapa? Tako' mè' fotokopi'na jellasan bân aslinè. Fotokopi jellasan bân aslinè. Atau dalam kalimat bahasa Arab, dalam bahasa Arab, syair Arab, "Wa kaifa yastaqimu dhillu wal 'udu a'waj." Kadhi ponapa jâng-bâjângan terro èpadhâddhiyâ jâng-bâjângan sè loros, mon kajuna bilu? Ta' bisa. Soro nemmo. Dimma? Ta' kèra nemmo. Mangkana empèyan jhâ' ghir-ghighiri mon ono, komama'anan ta' ngennèng bintang pelajar. Ma' cè' budhuna, ma' cè' ghendhengnga. Wah, sapopona ngennèng bintang pelajar, bân ngennèng bintang kejora. Wo, ma' cè' budhuna, ma' cè' ghendhengnga. Tako' ana'na pas atolè, makè bâ'en. Ta' la marè ka embu'en. Ta' marè ka eppa'en, bhender? Tèghâl pon, kala' manfaatta, karna Allah nyèpta'aghi napa'a bhâi pagghun bâdâ hikmana, pagghun bâdâ kalebbi'ânna. Pottrana sampèyan sè budhu, pagghun bâdâ kalebbi'ânna. Pottrana sampèyan sè pènter jhughân bâdâ kalebbi'ânna. Jangan dicaci maki kekurangannya. Torè manfaataghi napa sè kalebbi'ânna. Amin. Nèka. Pon. Ghânèka. Apa lagi? Nèka, mangkèn sè korang. Èdingngaghi. At-tarbiyatu bil mulahadhah. Eppa' bân embu' mangkèn nèka sè korang napa? Kontrol. Kontrol. Ana' enta' molè la samalem, la biyasa. Dâ' apa? Bilâ tanya'aghi, "Dâ' mana nè?" Pas binè' pangoca', "La torot dhu jhâ' kè'-lakè' ta' kèra ngandung." Apa? Makè ta' kèra ngandung mon. Lah. Pangoca', "Ta' kèra èperrè." Apa? Makè ta' èperrè mon. Lah. Bhender. Tapè mon sapèna ta' molè sampè' maghrib, agghu, pas ngoca', "Dâmma tang sapè, dâmma tang sapè, kojok ghâridhu." Kan berarti arghâna sapèna bân ana'. Al-mulahadhah nèka korang mangkèn. Napa? Kontrol. Sèngghâ mon pottrana sampèyan mondhuk, èpondhuk ka emma' bhâi. Pon sokkorèn ka Allah Ta'ala. La ta' osa rè-sarè apa ollè apa. Karna napa? Karna neng pondhuk lebbi aman, èjâgâ bân para ustad, ghulâ bân sampèyan bisa alako bâdâ neng war-lowar. Sèngghâ ghulâ bân sampèyan, insyaallah, na' potona bhâkal ollèya barokah. Barokah èlmona, barokah tèngkana, bân barokah rejhekkèna, bân insyaallah makè kaodi'na insyaallah ngaollè kaberkahan. Amin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, malar moghâ dhâddhi èlmo sè barokah. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم واحفظهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.